Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai keru keu zi 9 tingkum kum 2024, kam mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze Indiaram kedei gu capital Delhi ge peting ketiebe gene pollution tingkai sia zai ziemmename ramme lung hereu kesang ze bamme kakge Delhi ge government tei ze bamme ne hingde peranchibe ze kai gai da kane leusi chine menlak tibe ziegene chuna centre ge government tei ze bamme ne Delhi ge ze hingde peranchibe ge tew helei gai kakdai de lei ze sa lei. Centre ge government tei ze bamme ne sa ze Delhi ge ze pollution ki kesang ze bamme kakge Diwali chang dadege tingkai ze sia nteu dai di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene tingtie ge kechak rangkâng 15,000 lu tâtewme ramme mekau rume ne kechak rangkâng 15,000 kanzuabe kau da kane leusi chuna ne 15,000 du ze tei ntua gai lu ze mekau rube kau â ne kechak rangkâng 30,000 riâ nzua ra hangge centre ge government tei ze bamme ne teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai centre ge government tei ze bamme ne mekau rume peireige action kedibe lu rabe lam ge ze Supreme Courtme ne herang gaibe be ziegene centre ge government tei ze bamme ne aibe kechak rangkâng 15,000 kanzuabe bam ge ze 30,000 nzua ra hangge penui ne hingde kahelei de lei ze sa lei. Jet Airways ze Indiaram kedei ge tat dai ra hangge nnum tew ta de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Jet Airways tu ze penui gu property ze zua ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Jet Airways ze tat ta di ze ngking ze bambe ze tat tibe tingkum kum 2019 kum gene aibe Jet Airways Airlines ze tat ta di ze bam kau de lei ze kacheu de lei. Chunage Supreme Courtme ne ndamai ge hesamram kakedaibe ge ze NCLAT gu hesam ze peu mak ta de lei ze cheu ze aibe Jet Airways gu ndaiki ga ze merua lam mei ze airlines lam meibe penui gu property leine du ze zua dai ra hangge Supreme Courtme ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Anil Ambani gu Reliance Power du ze wang kakedaibe tingkum kum 3 riâ kachangbe hangge ban tew tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai Anil Ambani gu Reliance Power du ze tingkum kum 3 hangge ban tew tuabe zane fauji bank guarantee peibe be ziegene action ze lu gai de lei ze cheu ze aize Anil Ambani gu Reliance Power du ze tingkum kum 3 hangge ban tew tuabe ze SECI lam gene action lu ze ban ze tew tua de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge nam sipaime kilangbe bam Jammu and Kashmir Kishtwar kacheube bam ge tingmui gene luichimakme ne attack tewbe gene Village Defence Guardme mina hangname penai keringbe chige attack tewbe gene hangga gai di de lei ze sa lei. Lawrence Bishnoi lam gene Indiaram kedei ge actor di kakesang zai pezi tat kakesangbe peu Salman Khan du chika lu ze tewchat zai pakeringbe tew ngga ra hangge kedung zai kehei gai lube chang chunage Shah Rukh Khan du du kedung zai kakeheibe phone ze wang de lei ze kacheu de lei. Zai aize Chhattisgarh State Raipur gene phone ze wang de lei ze cheu ze chipau chang dadege Mumbai Policeme ne pebamme tat chang lu ze FIR ze du tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze chunage Lawrence Bishnoi gu photo bambe benai a Dawood gu photo bambe T-shirt ramme ze e-commerce platform ramme ge zua ze bambe be ziegene governmentme lam gene action lu gai lu ze aibe e-commerce platform ramme du du FIR ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Namai keru keu zi 9 tingkum kum 2024 kamai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Chunage hedui tingkai kaheleibe bambe be ziegene ngkura pung ze a ka ze du seu nchi mak lu gu lei. Kane leusdu ngkingme ne ngking chi gai ra de lei. Haimena ze kelum de lei.